kakhulu bakithi kuhle kunjalo. Ngike ngathi khona kugidwa mama ngithi kunamadoda azizwayo anguvo. Right, into esizoyenza badala bami, sifuna ukufaka ezinye izipika la ukuthi kudume kuze kuzwakale eShangane. Umama izibili kuyezwakala eShangane, kuzwakala eShangane, kusamuriyo, kusampita. So ngicela nisivumele badala bami sifake izipika. Masiqeda ukufaka izipika uGodu uzangena zibe sezivala ke insimbi zeshwane ziyovala. Vala maminya yikho kona yoko. Kodwa ke ngicela amadoda angu-5 mchoppers, amadoda atakwazi ukugida angu-5 nhlutshwa $5 esikhwameni, nhlutshwa imali esikhwameni. Ngicela amadoda angu-5 uyakwazi ukugida. 1 2 3. Right, sokushoda mangaki? Ngicela 3 more. Ngicela 3 more. Yekela umdala ngene, woza mdala. Woza. 4. Ngifuna 6. Sokushoda 2. Woza. Hayi anesa inkani. Hayi inkani. Phela wena semali isibhedlela. Inkani. Ngicela bangu-2. Yebo. Woza phela. Sokushoda 1. Sokushoda yedwa. Kumbe ba right laba. Right. Ndoda yamadoda angijayela ingoma lapho. Ngihamba nabajaji bami la. Ingoma enyathelayo mdala wami. Ngifuna yiphi? Ngicela phela nikhangela abantu awu. Manje sesishaya. Ake ninikeze ithuba bafana ke hlala phansi. Abaza kubona njalo abafana. Ngicela baba kancane. Madoda. Abantu banga. Ngicela phela nikhangela abantu nilayinile. Bakwazi ukunibona kuhle. Yeah, join line umthwethwe. Ayise phansi. Manje sesishaya. Ake ninikeze ithuba bafana ke hlala phansi. Alo bafana. Baba picham. Nibabonile. Alright, skalala. Oza mpinchi, oza. Abahamba lomchita. Hayi zipazifani mfana ngithi. Kodwa alright ulaphana esikhothi. Woza la. Abahamba lomchita. Oh, mana laphana ndoda yamadoda. Abahamba nomember. Kathi wenje nihlekani. Akodwa uzamile. Awuzamile. Asibone lapha. Sibone lapha. Ngona bazame nge-1-1. Bazame ngema-1-1 angithi. Kana khona pompinchi yami. Asiye. Athi bus.
Baba DJ asibonela thelayo bakethi amfowethu ubungekho wena vele out phomba outside member yami antiyobona tsotsi laba ngiyakutshela bafela kobulawayo lawo isitsotsi lesi ngenza kobulawayo uthi akona mina mpintshi bangehlulile ngena ungincedise hayi ngena mfo zambe uparazele khona basikubona anti ungenile waphinda nenjishonda ayithe phansi ayithi bus manje sesishaya ake ninikeze itulo bafana ke nihlale phansi alo bafana hayi Baba DJ Baba DJ hey akunzima akuyilahla usoft life uselile usoft life uselile ngiyibona isoft life njani uyalala anytime anywhere ake nimvuseni soft life bakithi soft life yeah what is soft life ubuzulele hayi akweli la akweli ubu right ulele buyela ulala buyela uyelala asabe mtala Lani mtala ozanga nini right nila ozanga yehla konapho akuzima la akahambisani nengubo le akuzima asabe picture ay ekakunga uvele kwanda wena ekakunga hayi khona fela phuzi kwanda kuphuzi kufanele right asasiya phansi mtala wami yithi uDlovini madoda sona li bamba hayi asazi ke oza mpintshi yami wena uvela nga hayi mina ngisuka khona lapha eTsholotsho usuka eTsholotsho ungabahlazi phela obrema abantu beTsholotsho ungabafaka ehlazweni asambe eTsholotsho man asambe bishoni liwani madoda basekwezi shayina alright sifane basebenzela amadoda siqalela abathilo athay phansi aroba phansi chaphansi haba yehla mntana ihla tiri uchanda phela phawu abathi lapha nahambe chaphansi mtala wena sikuchayisa phansi kudala ngazi ufuna indaba mtala wena chaphansi yadala wathi lapha anti abantu bekusiza ngakudala uhambile right abathi lapha uyuma ngoba asizwe lapha abathi lapha abathi lapha
Angizwa. Angizwa. Zixeke. Angizwa. Ayingoma. Ezithambise zikunzi zodwa lezi. Alright, nivota into ecacayo phela batela bami. Ase. Manje sesishoya. Ake ninikeze itulo wafuna ke ihlale phansi. Hayi lo bafana. Baba. Right. Asibone. Baba DJ. Abahamba nobhuti mangaka. Hayi. Abahamba nomfowethu eToronto. Moyo, kuwina bani? Kuwina bani? Kuwina bani? Unutwalufu. Asikhali. Ufaqale lokho unayikho. Kuwina bani? Toronto. Hayi. Senibona uBrema, senifuna ukuthabisa uBrema na. Hayi. Uthi ngathi tsholo. Abathi tsholo sibonisa phezulu. Alright, asenzeni sompintshizana. Kuhlophi. Mina yalinika imali. Nitha utsholotsho. Kodwa naye le ndoda uzama. Wena uzalwa ngaphi? Nazalwa eFlabhosi. Ufela ukuzala eFlabhosi. Ngiyadlala abantu bakunyatheli. Vele irumba mntana wami. Ivele eToronto nePlump sesikhuluma iqiniso. Lapho ke kubenze lutho lapho. Ngama sebenzi. Kodwa imali ngiyalinika, ngilinike njani la? Ufisa senze njani? Half. Tsholo uthini? Hayi half. Oh, half. Nasi thatha neshare ke. Hey, Mathe, wazanda. Liyana tutshwala? Hayi. Liyana tutshwala? Alright, uzayisebenzela imali yami. Uzayisebenzela imali yami. Hayi ngathenga kokukhona nje. Ya kodwa ngiyabona ashama nje mfanyabo. Akube kuhle. Half ngikholise kube sharp kube mnandi. Takwa buchaleni sanje bakithi.